Al-Babu Tasi'u. Al-Babu te pelajaran At-Tasi'u kang kaping 9. Iku fi fadilati sholatil jamaati, tetep nerangake ing dalem keutamaane sholat jamaah. Wa Nabi Hurairah talan diriwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Abu Hurairah, ausa paring wasiat ni ing ingsun sapa habibi kekasih ingsun Rasulullah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mungko dawuh sapa Rasulullah lima ingsun Abi Hurairah, ya Abu Hurairah tahi Abu Hurairah, salli sholat sira ma'al jamaati ing dalem sertane jamaah. Ana sholli as-sholata sing sebagian naskah iki nek teng jero tangkai niku sholli sholata ma'al jamaah. Sholli ya. Sholli sholat sira ma'al jamaati ing dalem sertane jamaah. Walau kunta senajan ana sapa sira iku jalisan wong kang lungguh. Fa inna Allah karena satemene Allah Ta'ala halumu huluhur sapa Allah iku yu'ti paring sapa Allah ka ing sira bikulli sholatin kelawan saben-saben sholat ma'al jamaati ing dalem sertane jamaah thawaba khamsan wa ishrina ing ganjarane selawe apane sholatan sholate fi ghairil jamaati ing dalem liyane jamaah. Sahabat Abu Hurairah ngriwayataken ketika bahwa beliau diberi wasiat oleh Nabi Muhammad, Abu Hurairah, sholatlah kamu serta jamaah, sholatlah dengan berjamaah. Tentu saja yang dimaksud adalah sholat wajib dan sholat-sholat sunnah yang disunahkan untuk berjamaah. Walaupun tajalisan, meskipun kamu sholat dalam keadaan duduk, meskipun gak bisa berdiri, meskipun sholatnya hanya bisa dengan duduk, tetap dianjurkan jamaah. Fa'innallaha mengkosakkan Allah, karena sesungguhnya Allah itu memberi setiap sholat yang kamu kerjakan dengan jamaah itu pahalanya sama dengan sholat yang tidak dilakukan dengan berjamaah sebanyak 25. Yang masyhur niku 17, tapi banyak juga hadis yang menyebutkan 25. Qala dawu sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadlu sholatil jamaati utawi keutamaan sholat jamaah ala sholatir rajuli ing atase sholate wong lanang wahdahu halis wijine rajul iku khamsun wa asyrina
khamsun wa ishruna selawe apane darajatan derajate. Wa fadlu sholatit tatawwu'i utawi keutamaane sholat sunnah fil baiti ing dalem omah ala filiha ing atase nglakoni sholatit tatawwu fil masjid ing dalem masjid iku kafadli sholatil jamaati kaya keutamaane sholat jamaah ala sholatil munfaridi ing atase sholate wong kang ijin. Ini yang sering tidak diperhatikan. Jadi hadis ini begini, kalau sholat jamaah fardu itu lebih utama daripada sholat jamaah sendirian, itu sudah masyhur ya, sudah masyhur. Dan ini hadis ini juga menerangkan keutamaannya 25 kali, 25 derajat. Nah ini yang berikutnya itu ya, sholat sunnah di rumah ya. Sholat sunnah di rumah itu kalau dibandingkan dengan sholat sunnah di masjid, itu keutamaannya, perbandingannya sama dengan sholat jamaah, sholat fardu dibanding sholat fardu sendirian. Kebalikannya. Buat paham dari maksudnya. Sholat sunnah di rumah, ya, iku nek dibanding sholat sunnah di masjid, luwih utama sholat sunnah ning omah. Kacake padha karo sholat jamaah fardu dibanding karo sholat jamaah dhewe. Kacak 25 derajat. Tentu saja yang dimaksud ini adalah sholat sunnah yang tidak disunahkan jamaah. Kan sholat sunnah itu dibagi dua, ada yang disunahkan dilaksanakan dengan berjamaah, ada yang tidak disunahkan berjamaah. Kalau yang disunahkan berjamaah itu juga disunahkan dilaksanakan di masjid, seperti sholat taraweh. Sholat taraweh itu disunahkan jamaah, maka disunahkan dilaksanakan di masjid, sama dengan sholat fardu. Sholat Idul Fitri dan sholat Idul Adha itu juga disunahkan dilaksanakan dengan berjamaah, meskipun sendirian juga sebetulnya. Itu juga disunahkan di masjid. Kalau sholat istisqa ya sebaiknya di lapangan, itu ada ketentuannya. Juga disunahkan untuk berjamaah, tapi sebaiknya di lapangan. Sholat istisqa, kalau sholat hari raya itu ya sebaiknya di masjid, bukan di lapangan. Nah, yang dimaksud di sini itu adalah sholat-sholat yang tidak disunahkan dilaksanakan dengan cara berjamaah, itu lebih baik dikerjakan di rumah, bukan di masjid. Termasuk sholat hajat, sholat tahajud, sholat duha, ya, sholat witir yang bukan Ramadan, ya, sholat sholat tasbih, sholat-sholat yang tidak disunahkan untuk dilaksanakan dengan cara berjamaah itu sebaiknya dilaksanakan di rumah. Ya meskipun dilaksanakan berjamaah juga boleh. Biasanya itu tanggal selikur, malam selikur, telulikur, selawe, telulikur, selamikur, ada sholat jamaah di masjid, sholat, ya sholat hajat, ya sholat apa? Tahajud, sholat macam-macam, sholat tasbih. Boleh nggak? Boleh. Tapi itu secara fikih hukumnya khilaful aula, bukan makruh, tapi khilaful aula. Ada perbedaannya. Secara usul fikih khilaful aula itu
perbedaannya dengan makruh. Kalau makruh itu binahyin maksus, ada larangan, cuman larangan itu tidak sampai haram, hanya makruh. Itu namanya makruh. Tapi kalau khilaful aula itu bi ghairi nahyin maksus, tidak ada larangan khusus. Tidak ada larangan sholat berjamaah, sholat hajat, tidak ada. Hanya saja disunahkan dilaksanakan sendirian, tidak berjamaah. Termasuk sholat duha, kayak yang sekolah itu galakkan sholat duha berjamaah, ya boleh saja. Apalagi itu untuk pendidikan. Tapi harus juga dijelaskan bahwa sholat duha itu yang lebih baik dilaksanakan sendiri-sendiri, kan dengan cara berjamaah. Jadi sebetulnya kalau dicari mana yang lebih baik, malam-malam ganjil atau malam-malam kita berburu Lailatul Qadar itu sebaiknya juga dilaksanakan di rumah. Yang lebih baik dilaksanakan di rumah, tidak usah berjamaah. Meskipun boleh saja. Biasanya nek orang berjamaah itu nggak makan, masalahnya kan itu tuh kita. Nah orang makan sana gak menyang, masalahnya itu. Tapi juga harus dijelaskan ke jamaah bahwa yang lebih utama itu sholat dengan sendirian di rumah. Jadi nek ono tonggo-tonggo sing ora makan musala aja mbok kira ora turu, iso ngerti dhek lho akeh salate nang omah. Husnudon. Harus sholat. Makanya kalau dulu itu kan modelnya para sahabat itu kalau sudah masuk 10 akhir dari bulan Ramadan itu udah nggawa semacam tenda. Ning masjid nggawa semacam tenda. Jadi wis ora mulih. Misale kaya omah itu pindah di masjid. Kanjeng Nabi yo ngono. Begitu masuk 10 akhir bulan Ramadan, rumah pindah masjid. Salet digawa di masjid. Engko nek ape makan nang sawah, ya makan, tapi mulai di masjid. Kalau sudah masuk 10 akhir bulan Ramadan. Nah itu sangat dianjurkan untuk iktikaf di masjid. Ya iktikaf itu kan gak lama-lama. Iktikaf itu kan dengok-dengok. Terserah mau diisi dengan tidur, mau diisi dengan motorne wong poso itu ibadah. Wong ora poso ibadah, wong pinter kemarin ya. Apa meneh? Poso, urun poso ibadah. Iktikaf itu kayak poso. Iktikaf itu seperti puasa. Poso itu lakon, poso itu gak lama-lama. Poso Ramadan, sampai poso lah apa? Kegiatannya apa poso itu? Puasa itu apa? Puasa itu imsak, al-imsak anil muftirat, menahan, mencegah dari mengerjakan sesuatu yang membatalkan puasa. Mencegah menahan itu apa? Orang apa? Puasa itu hakikatnya ibadah yang tidak ngapa-ngapain. Iktikaf yo ngono, ibadah yang tidak ngapa-ngapain, cuma budaya ke masjid niat gawe itu iktikaf. Ya dalam masjid sunatan lillahi ta'ala. Lawan masjid bebas. Ape turu, ape maca Quran, ape zikir, ape salat-salat sunah, kok terserah. Pokoknya selama jeneng jero masjid itu jenenge masih iktikaf. Engko nek metu ya sore iktikaf neh mlebu niat neh. Ping pira mlebu metune ya ping pira iku niate. Jadi lah sholat sunai do dewi-dewi biyen niku ora do jamaah. Dadi do manggon nang masjid ana sing pojok kene, ana sing pojok kono, ana sing manggon nang cagak kono nikane do gawe kon dewi-dewi. Kok begitu masuk waktu malam, tengah malam tiba do tangi, do tahajud dewi-dewi, kono salat, kene salat, ora jamaah. Wis bener ngono iku. Nek zaman saiki ora digerakno ya
turu bablas. Digerakno wae cek ogah-ogahan ora kita lanjutkan. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sholatul jamaah utawi sholat jamaah iku tafdulu ngungkuli atau ngluwi fadilah apa sholat jamaah, sholat al-fardhi dan sholat dhewean bisa ba'itu asyrina kelawan 17 apane darajatan derajat iki sing terkenal. Jadi 17 derajat KCE 17 derajat. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagi itu melu ngaji itu mergo ndelok pas buka ijazah gitu ya. Iya, melu sebutan Pak. Makan. Karena apa ya? Wis diarani aku pengen terkenal tapi wis monggo secara urus aku. Sing mesti ora aku ae. 5 terus. Wis sing postingan sing isuk iku sing delok wis meh 90 wong iki. Berarti kan ya lumayan. Gua delok tekan bar kok ora enten suka. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memang beda aurane delok langsung karo delok ning HP itu beda. Memang belajar tatap muka dengan belajar secara daring ya, secara online itu beda. Kan nggak ada penjelasannya kalau delok ning HP. Kan kemarin kita sudah baca ya tentang mujalasah satu majelis. Satu majelis bagaimana fadilahnya menghadiri sebuah majelis ilmu meskipun orang nulis, meskipun orang nyekelkan, meskipun orang nulis, bahkan meskipun ilmu yang didapatkan itu tidak didapatkan, ada keutamaan tersendiri. Wa qala lan dawu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdhalus sholawati utawi luwih utamane pira-pira salat indallahi ing dalem kowe Allah taala alam ulur saka Allah iku sholatus subuhi salat subuh yaumal jumu'ati ing dalem dina Jumat fi jama'atin ing dalem jamaah. Salat yang paling utama itu adalah sholat subuhnya hari Jumat yang dilaksanakan dengan cara berjamaah. Nah itu yang minimal Jumat bisa harus sholat subuh jamaah. Ojo iri karo imam-imam, imam-imam itu wis bedino jamaah terus. Jamaah terus nawe dhewe kan ora imam. Nah, ora imam itu kan bebas. Karena imam itu mau tidak mau ya orang tadi ya diuncali patuh deh. Sholat subuhnya hari Jumat yang dilaksanakan dengan cara berjamaah. Qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manut sapane wong salat sapa man sholat subuhi dan sholat subuh fil jamaati yang dalam jamaah summa jalasa nuli lungguh soko man yang puru hale dikir soko man Allah Allah ta'ala halam walur soko Allah hatta tatlu'a sehingga muncul, sehingga meletak atau sehingga terbit apa asyam susran ini karena mengkono iku lahu kedue man apa sitron aling-aling minan nari saking neraka wabari alan lebaran atau bebas sapa man
minan nari saking neraka. Ini yang dikerjakan oleh ulama-ulama salaf ketika subuh, mulai subuh sampai terbitnya matahari itu tidak tidur, tapi digunakan untuk zikir. Barang siapa yang sholat subuh dengan berjamaah, kemudian mulai setelah jamaah itu sampai terbitnya matahari dia gunakan untuk zikir, maka antara dia dan neraka ada penghalangnya. Tidak mungkin dia bisa masuk neraka, dan dia pasti bebas dari neraka meskipun sulit. Nah ini makanya kenapa nenek sarang itu sholat subuh itu rada awal, karena sing pandai kita kan gua nenek DH pada DH kok maksudnya F47 nek liyane dia kata ya rada gasik sithik, tapi nek sing bangun itu sholatnya hampir mendekati waktu habis sholat subuh. Memang disengaja, dan awal dia bukan disengaja, emang turunnya bablas. Itu disengaja karena apa? Karena orang kayak bangun ini sholat subuh rata akhir itu WHP daripada kobar sholat tuh. Sholat subuh awal tapi bar sholat tuh. Dan sholat subuh rata akhir itu sedelok terus padang, terus entah waktu kan orang turu bar subuh, orang turu ya terus bar sak keletakan apa serengenge setelah terbitnya matahari. Ada sholat tidur setelah sholat subuh itu yuridul faqr, yuridul faqr, apa jenis menyebabkan kefakiran. Nah isah ya sholat subuh awal ya, kemudian pojok turu sampai pelantai sering ini digunakan untuk zikir. Tapi orang isah melu bangun pernah itu subuh rada awal, tapi kok terus sholat sedelok. Yes. Wakala landawu sabakazi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sholatul rajul dari sholat wong lanang fi jama'atin. Maksudnya ya wong wedok barang ora wong lanang. Fi jama'atin ing dalem jamaah iku tazid, nambahi utawa ngluwi apa sholat ala sholat yang atas sholat rajul wahdahu halis wijine rajul, nambahi khamsan wa asyrina ing selawe apane derajate seperti tadi. Wa idza shalla mongko ing dalem nalika salat sapa rajul ha ing salat bi ardi falatin ing dalem bumi kang garing apa ya bahasane, tandus atau kersas. Fa'atama tempat sing larang banyu. Fa'atama mongko nyempurnakake sapa rajul wudu aha ing wudune rajul. Nyempurnakake wudu itu artinya menjaga, kemarin saya terangkan, menjaga syarat dan rukunnya berikut kesunahan-kesunahannya, itu menyempurnakan wudu. Fatama mongko nyampurnakake sapa rajul wudu aha ing wudune salat, wudu untuk salat itu. Wa ruku'aha lan nyampurnakake ruku'e salat, wa sujudaha lan sujude salat, balabat mongko tumeka apa salatuhu salat rajul khamsina darajatan, khamsina ing 50 apane darajatan derajate. Jadi kalau kita di sholat dengan jamaah di tempat yang airnya sulit, tapi kita masih berusaha cari air sehingga bisa digunakan untuk wudu dengan sempurna, kemudian menyempurnakan rukuk dan sujudnya, maka fadilahnya bukan hanya 25, bukan hanya 27, tapi berapa? 50, berlipat ganda.
qala lan dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utai sapane wong ku adroka nemoni sapa man al jamaata ing jamaah arba'ina yauman arba'ina ing 40 apane yauman dinane kata to mongko nulis sapa Allah lahu maring man bara'atan ing bebas minan nari saking neraka wa bara'atan lan ing bebas utawa lebaran minan nifaqi saking kemunafikan. Barang siapa selama 40 hari jamaah terus 5 waktu, maka dia ditulis oleh Allah sebagai orang yang bebas dari neraka. Jadi, tapi ini sulit. Nek pengen praktek itu sing dibojo, sing urung dibojo. Tapi caranya. Nah, sing wis dibojo itu angel. Sing urung dibojo malah gampang. Tapi prakteknya engko nek wis dibojo. Jadi nek wis urung dibojo, ndak boleh bojo. Pertama ya, dan boleh bojo. Dan boleh bojo. Engko nek wis dibojo, awal-awal pernikahan itu biasanya awal terus ya. Suki gitu kan. Awal-awal pernikahan itu awal terus. Orang ini mesti orang bulan madu nih. Bulan madu terkadang rong sasi terus sasi mesti orang. Nah, selama bulan madu itu jangan sampai tidak sholat jamaah. Itu lebih mudah. Mana ada sholat dek aku tanya itu kan gitu ya. Itu nek ternyata kelewat bulan madu nih engkau bojomu nek wis meteng oh itu nek wis meteng kan sholatnya bablas terus ora ono libure ya oh itu nek ora meteng kan tiap bulan ono libure apa mbok pol ke 40 dino mesti ono libure nah, tapi nek pas meteng mbok getno 40 dino iso ya, aduh, 40 dino. Penak tak? Mulanya jangan bucu, sing urung itu ya, sing urung jangan bucu. Tapi nek sing cek bocah kaya Adam kaya Panda ya bosen. Iku kok serti wong wedok kok ora. Urung ngerti kaya. Nah, kita lanjutkan. Dan itu penting. Sholat jamaah 40 hari termasuk ini dijamin bebas dari neraka dan bebas dari kemunafikan termasuk bebas dari kefakiran insya Allah bebas dari kefakiran waqala lan dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manutai sapane wong aku wis praktek iki aku tak omongke mergo aku wis praktek wis tak praktekno 40 dino tak boleh tahu kalau laksanakan ini. Ora kok pamer, kowe ngerti teorine ngene lho carane. Nek sing dibojo terus dibojo itu gampang. Tapi nek cek bujangan-bujangan, pamane wis dibojo rada suwe terus kadang ku bojone nama sing siji ora nama. Sing siji nama si ora nama. Nek petruk malah tukaran kan. Sejak jamaah kok angel ono salat sik. Pokoknya sing urut dibojo wis tak angel. Tapi nek pas nganten anyar gampang. Waqala lan dawu timu ya sing lali aja. Waqala lan dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapa wong sapane wong ku salat sapa man al-bardaini ing salat ing dalem wektu adem loro fil jamaati ing dalem jamaah dakhala mongko mlebu sapa man al-jannata ing swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab sapa wonge salat jamaah loro ing dalem wektu adem maksudnya apa ing dalem wektu adem iku salat subuh karo salat asar ya salat subuh karo salat asar sapa sing salat subuh karo salat asar selalu berjamaah subuh karo asar kan itu dilaksanakan pada waktu
siang tetapi dingin, maksudnya ora panas. Nek maghrib itu kan sudah masuk waktu malam. Waktu dingin dua itu artinya waktu dinginnya siang, yaitu pagi dan sore. Pagi itu sholat subuh, sore sholat asar. Kok kita bisa jamaah terus sholat subuh sholat asar, maka pasti masuk surga tanpa hisab. Wa qala lan dawu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manungsa sampeyan kuwi syahida nyaksani sapa man salat al-jamaah, salat jamaah. Maksudnya nyaksani iku melu jamaah, ora kok delok tok. Kata mongkon mulai sapa Allah taala halim ngulur sapa Allah lahu maring man dahiban ing dalem mangkate waraji'an ing dalem baline asyra hasanaten ing 10 boro-boro kebagusan wa mahalan lebur sapa Allah anu saking man asyra sayyi'atin ing 10 boro-boro keolonan wa rafa'alan ngangkat sapa Allah lahu maring man asyra darajatin ing 10 boro-boro derajat. Jadi kalau orang selalu berjamaah, maka menghitungnya Allah itu bukan cuma sholat jamaahnya, tapi berangkat dan perginya. Berangkatnya dihitung 10 kebaikan, kembalinya dihitung 10 kebaikan, dan dihapuskan 10 dosa, 10 kesalahan. Begitu juga ditambah, diangkat 10 derajat. Sepena bukan jamaah. Maka lan dawu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaah itu ora kudune masjid, ora kudune musala. Jamaah itu ya iso ning omah. Meskipun yang lebih utama ya di masjid. Jadi jamaah itu ono prosedure. Jadi kan sing berkaitan dengan tempat itu yang paling utama di masjid. Sing berkaitan dengan jumlah itu yang lebih utama, yang paling banyak. Sholat jamaah dengan jumlah yang paling banyak itu lebih utama daripada sholat jamaah dengan jumlah yang sedikit. Misalnya pada awal waktu ono jamaah, tapi jamaah yang sedikit. Engkau gendak akan dilaksanakan sholat pada waktu yang agak akhir, tapi jamaahnya lebih banyak. Ini lebih utama sholat dengan jamaah yang akhir, dengan jumlah jamaah yang lebih banyak. Begitu juga ketika bertentangan dengan tempat. Nek sampean ragu delok tentang faktor mu'in. Jadi nek bertentangan antara jumlah dengan tempat, maka yang dimenangkan jumlah. Jadi al-fadilah yang berkaitan dengan jumlah, dengan dzatul ibadah, dengan fadilah yang berkaitan dengan tempat itu lebih diutamakan fadilah yang berkaitan dengan dzatul ibadah, yaitu jumlahnya. Jamaah itu sing karepe kan akeh peserta. Jadi saleh saya lanjutkan. Jadi kalau terjadi pertentangan, nek sholat di masjid jamaah di rumah wong telu, tapi nek sholat neng ngomah misalnya ya, jamaah ono 10. Nah niku tetap luwih utama sholat teng omah. Ya, tetap utama sholat teng omah karena berkaitan dengan dzatul ibadah. Wa qala lan dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
La sholata ora ana salat iku sampurna lijaril masjid kedue wong kang nanggani masjid tanggane masjid illa fil masjidi kejaba ing dalem masjid. Wong kok dadi tanggane masjid iki dungokno ya sing cedak masjid ya. Iku salate ora sempurna nek ora salat ing masjid. Kurang sempurna, bukan berarti tidak sah. Salate kurang sempurna nek ora salat ning masjid. Ngene iki wong-wong padang terus dadi padak-padakno, terus gawe hadis dhewe. La sholata li jaril musalla illa fil musalla. Wow. Wong kok cedak musala, salate ora nang musala, salate gak sempurna. Hadisnya padha karo iki mau ya, enggak boleh. Karena musala itu belum tentu masjid, ya, belum tentu masjid. Kalau masjid itu pasti musala, tapi kalau musala belum tentu masjid, karena masjid itu ada syarat-syarat khususnya, ada syarat-syarat tertentu. Dan perlakuannya pun beda. Memperlakukan masjid dengan memperlakukan selain masjid itu juga beda. Tidak boleh ada najis di masjid di antaranya. Banyak. Kalau tempat lain mushola itu kan tidak sah buat iktikaf, tapi kalau masjid sah untuk iktikaf. Wa qala lan dawu sabaqaja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sholatul jamaatu dan sholat jamaah iku rahmatun rahmat welas ase Allah. Wa yautawi sholatul jamaah iku khairun luweh bagus. Katanya ekone malah tambah akeh. Minat dunia eko iku dhuwur, nomor 3 dhuwur katanya. Ya langi sithik ae. Ben cetha. Wa ya utawi salat jamaah iku khairun luwe bagus minat dunia saking donya wa malan perkara fiya kang tetep ing dalem donya. Salat jamaah itu belas kasihannya Allah. Jadi barang siapa yang diberi kesempatan bisa salat jamaah, maka berarti dia mendapat rahmat Allah. Dan salat jamaah itu lebih utama daripada dunia dan isinya. Wal jamaatu tai jamaah iku rahmatun rahmat. Wal furqatu tawi pisah-pisah perpisahan iku adzabun siksa. Jadi sing penak itu memang bareng-bareng. Apapun itu yang sing penak itu bareng-bareng. Dhewean itu tersiksa adab. Al-babul asyiru taibab kang kaping 10 iku fi fadilatil jumu'ati ing dalem keutamaane salat Jumat utawa dina Jumat, pokoknya Jumat lah, baik itu harinya maupun salatnya atau ibadah-ibadah yang berkaitan dengan salat Jumat. Qala dawu wa qala lan dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidul ayyami utawi bendarane pira-pira dina. Sayyid itu tuan. Bose pira-pira dina iku yaumul jumu'ati dina Jumat. Liyane iku anak buah kabeh. Wa qala lan dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utai sapane wong iku idza salat adus-sapa yaumal jumu'ati ing dalam dina Jumat, tentu saja yang dimaksud adalah mandi Jumat, bukan sembarang mandi, pokoknya mandi Jumat, mandi dengan niat mandi Jumat. Nah, yang namanya mandi ya harus sesuai dengan definisi secara syar'i. Mandi itu kan isolul ma ila jami'il bashar, ya, ila jami'il bashar, menyampaikan air ke semua kulit, wasya'ri dan rambut, baik kulit maupun rambut. Jadi sing dianggap adus cara syara iku adus keramas, adus mandi besar. Nek terima adus kaya sing ora keramas ya, nek terima adus biasa iku cara syara ora diarani adus.
ya kecekan wae, ora diarani adus secara syar'i. Sing diarani adus secara syar'i iku ya adus sing rata kabeh. Nah, mandi Jumat ya begitu, jadi mandi ya, yang meratakan air ke seluruh anggota tubuh, ke seluruh kulit dan rambut. Barang siapa mandi Jumat kufirat mongko dilebur anu saking man apa dzunubuhu biro-biro dosane man wa khotoyahu lan biro-biro keluputane man. Barang siapa mandi Jumat maka dosanya dilebur dan kesalahan-kesalahannya dilebur oleh Allah. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna yaumal jumu'ati sak temene dina Jumat wa lailataha lan wengine Jumat iku arba'atun wa asyruna 24 apane saatan jame. Iki wis gendah. Ya. Ngene kok ya dikandakno Kanjeng Nabi. Dina Jumat iku ana 24 jam. Kowe nek ngerti ya. Dina Jumat karo bengine iku ana 24 jam. Maksudnya apa? Biar kamu itu memperhatikannya itu tiap jamnya itu ya. Maksudnya ngono. Ora kok dudoke ini mesti ngertine. Maksudnya tiap jamnya itu istimewa gitu loh ya. Jumat itu tiap detiknya, tiap jamnya itu istimewa karena berkaitan dengan hari. Tiap jamnya istimewa. Yaktiku merdekaake sapa Allah fi kulli sa'atin ing dalam saben-saben jam minha saking arba'ah wa isyruna sita mi'ati alfi atikin ing 600.000 wong kang dimerdekake, wong kang dibebaske minan nari saking neraka. Iku lho maksudnya. Jadi diduduhke nek Jumat karo bengine iku 24 jam. Itu Allah pada setiap jamnya itu membebaskan 400.000 orang dari neraka hari Jumat. Keistimewaannya ya. Setiap jamnya, yuk kari ngepengke nek 24 piro? Patang atau 1000 ping 24 itu piro? Ayo, nasi pinter matematika. Rano ya, hitung dhewe kalkulator wis ora usah kuat-kuat. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manutai sapane wong iku tarokan ninggal sapa man al Jum'ata ing salat Jumat. Min ghairi udhrin saking tanpa udzur. Fal yatasaddaq mongko becik sedekah sapa man bidinarin kelawan sak dinar. Fa illam yajid mongko lamun ora nemu sapa man, ora nemu sak dinar, fa binisfi dinarin mongko kelawan separone dinar. Sak dinar iku saiki mbok piro aku? Kursnya itu berapa? Enggak tahu saya. Pokoknya gini loh ya. Jadi nek ono wong ora Jumatan, ninggal Jumatan, iku seolah-olah didenda, didenda kon sedekah sak dinar. Nek sak dinar ora duwe setengah dinar. Jadi nek awakmu terpaksa ora Jumatan, ora kok jarang, bukan berarti oh nek ngono entuk dijoli ya, salat Jumat dijoli karo sedekah, tidak. Artinya kalau kita ternyata kebablasan turune misalnya sehingga tidak sholat Jumat, maka sedekah dijoli nganggo sedekah. Karena tidak bisa diganti sholat Jumatnya, biarlah mengganti. Ya, mau sholat Jumat iku siji kudu jamaah, loro kudu ning masjid, telu kudu ana khotbah. Kowe piye kamu pengen laksanake? Ya. Papat, wong kudu 40 cara madzhab Syafi'i. Apa kowe ape bayar 40 mbok kelumpuke? Kau ngejali untuk meninggal Jumat kan ya cukup sedekah 1 dinar ya, dicarilah nanti kursnya berapa kalau dirupiahkan atau setengah dinar. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
manut sapane wong iku taroka ninggal sapa man salasa jumain ing 3 pira-pira Jumat tahawunan krana kegampang biha kelawan Jumat ya salasa Jumain toba'a mongko ngelak iku ngecap atau apa ya bahasane ya orang-orang maksudnya itu itu loh dilak bukan ngelak itu pekerjaan ngelas itu loh ngelas itu kan pekerjaan toh dari kata las gitu ya ngelak itu dari kata lak dilak itu dicetak atau di apa lah biasanya atau ditutup atau di apa ya dipatri lah apa itu toba'a mongko ngelak sapa Allah ala qalbihi ing atase atine man sapa wonge 3 Jumat berturut-turut ora Jumatan iku atine dadi tertutup iku maksudnya hatinya ditutup oleh Allah sulit untuk menerima hidayah dan itu bahaya makanya jangan sampai kita meninggalkan sholat Jumat dengan sengaja tahawunan itu nganggep enteng Jumatan lah ganti sholat zuhur lah berdoa misalnya udah boleh waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong iku taroka ninggal sapa man salasa jumu'atin ing 3 pira-pira salat Jumat min ghairi udhrin saking tanpa udzur kutiba mongko ditulis sapa man minal munafiqina setengah saking pira-pira wong munafik. Naudzubillah orang munafik itu fiddarkil asfali minan nar, lebih parah daripada orang kafir, orang munafik. Tapi kan sudah jadi bahasa sehari-hari, kamu jangan munafik lah. Padahal maksud dari munafik itu sebetulnya sangat berat. Orang munafik itu apa toh? Orang munafik itu orang kafir, tapi pura-pura Islam itu loh. Hakikatnya orang munafik. Wonge asline atine iku kafir, tapi dia pura-pura Islam dan itu lebih berat daripada orang kafir yang menampakkan kekufurannya. Orang kafir yang menampakkan kekufurannya jelas oh kayak wong kafir. Tapi kalau orang kafir tapi menyembunyikan kekufurannya dan menampakkan seolah-olah dia Islam, itu kan ada penipuan. Ya. Yukhadi'unallaha terus ya. Dan seterusnya. Jadi mereka menipu seolah-olah dia itu Islam padahal hatinya kafir. Maka fiddarkil asfali minan nar, ning neraka itu paling ngisor, kerak paling bawah, fiddarkil asfali minan nar. Nah, barang siapa yang tanpa udzur meninggalkan Jumatan 3 kali ya, 3 kali, maka dia ditulis termasuk orang-orang munafik. Jute Islam kok Jumatan ora gelem kan begitu ya. Nah, jute kata ayo Islam, KTP-ne ya Islam, liyane Jumat ya kadang nang musala, kadang kudu jamaah, tapi wayah Jumatan tanpa udzur ora gelem mangkat. Nah, kalau ada udzur ya ndak apa-apa wong jeneng ana udzur. Aku tahu ora Jumatan karena udzur bukan tanpa udzur. Ora Jumatan tapi karena udzur. Termasuk itu aku mangkat Jumatan wis bar. Nah, kan aku mulai naik. Nah, mangkat tuh carry mergo aku turu gitu loh ya. Itu kan udzur. Nah, turuku kan sak durunge tak durunge apa? Duhur. Misalnya keselen turu ya 14. Jumat itu kan biasanya di awal waktu ya. Di mana-mana Jumat itu di awal waktu. Jadi kan tidak harus di awal waktu. Jumat itu pamer dilaksanakan jam 2 ini enggak apa-apa. Jumatane bubidan jam 2 misalnya digawe kesepakatan seperti itu boleh-boleh saja. Pokoknya jane waktu apa? Duhur. Tapi biasanya Jumat kan kasih. Jadi tangi terus siap-siap mangkat tekan dalan wong-wong wis do mulih. Aku ra yo melu mulih, aku mosok apa yang merono.
Kalau ada udzur ya tidak apa-apa. Wa qala lan rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku mati sapa man yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat au lailataha utawa ing dalem wengine dina Jumat, wengine Jumat rufi'a mongko diangkat, adanya diangkat itu dihilangi anhu saking man apa adzabul qabri siksa kubur. Dadi kowe nek pengen mati yo ngeleho dina Jumat utawa malam Jumat nek pengen bebas dari apa? Siksa kubur. Karepmu ngono ya. Kowe cuma sesuk apa sesuk cetakno sisan. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku kala ngucap sapa man, ngomong ngucap sapa man yaumal jumuati ing dalem dina Jumat, maksude pas Jumatan li sahibi maring kancane man ya termasuk mung sahib barang, maksude iku omongan karo wong liya iku maksude. Wal imamu halal tawi imam iku yaktubu lagi khutbah sapa imam ansit mongko menengo man. Saya. Ansit itu kata-katanya sapa? Kata-katane man ngomongnya ansit. Jadi misalnya ya terus menang ngangkon menang tapi dewe aslinya ngomong ya autakan lalu untuk omongan sapa man au afifa utawa dolanan sapa man au asyara utawa awah isyarah sapa man biadihi kelawan tangane man au biraksihi utawa kelawan sirahe man faqad lago mongko teman-teman logo iku maknane asli percuma atau nganggur atau apa ya sapa man fala jumu'ata mongko ana Jumatan iku sampurna lahu kaduwe man barang siapa yang ketika imam sedang khutbah itu kok berbicara, meskipun berbicaranya itu untuk mendiamkan orang lain, bahkan meskipun hanya sekedar dengan isyarat, omongannya dengan isyarat, atau dia dolanan karpe dhewe, dolanan opo lah, dolanan HP apa dolanan opo, maka kegiatan Jumatannya dia itu percuma. Artinya percuma, ke Jumatnya dia itu tidak sempurna. Makanya di masjid-masjid itu kadang ditulisi ya haram bicara di waktu khutbah, yang sebetulnya bukan haram tapi kurang baik ya, tidak. Yes. Waqala lan dozu berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, guslu yaumil jumu'ati utawi atus dina Jumat iku wajibun banget sunai. Seperti kemarin banyak sekali kalau kita nggak belajar kadang itu salah paham. Mandi Jumat itu wajib, ini hadisnya wajib. Padahal maksudnya adalah sunnah muakkad. Sunnah muakkadah banget sunai ala kulli muhtalimin ing atase saben-saben wong kang wis balik, wong sing wis balik banget sunai.
Nah terus kapan mulai disunahkan sholat Jumat? Yaitu mulai fajar yang kedua. Fajar yang kedua itu diarani apa? Fajar sotik. Fajar sotik itu ya wes subuh durung? Wes ya masuknya waktu subuh. Jadi mulai masuknya waktu subuh itu sudah disunahkan untuk sholat mandi Jumat. Orang kudu pas pemangkat Jumatan, mulai pagi sudah disunahkan. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manute sapane wong kok adraka nemoni sapa man al Jumata ing Jumat, falahu mongko iku tetep keduwe man indallahi ing dalem munggu Allah ajru mi'ati syahidin utawi ganjarane 100 wong kang mati syahid. Artinya dia ngonangi sholat Jumat, orang ketinggalan kabeh, meskipun ngonangine itu garek tahiyat akhir misalnya, itu juga sudah dihitung ngonangi sholat Jumat, meskipun orang ngonangi khutbah. Nek ngonangine sak rakaat iku nambahinnya biro rakaat, tapi nek ngonangine kurang saka rakaat iku nambahinnya telung rakaat. Jadi misalnya jenengan mangkat ternyata imam sudah tahiyat akhir kan langsung nyusul, maka nanti nambahi itu rakaat, tetapi 4 rakaat. 4 rakaat. Iki sing diarani sholat wala nawa wala sholat tapi tanpa niat. Sebab niatnya Jumatan, tapi sholatnya duhur. 4 rakaat. Nawa wala sholat niatnya Jumatan, ya. Tapi orang sholat Jumat, mereka sholatnya 4 rakaat. Karena sholat Jumat itu hanya 2 rakaat. Jangan nah wes. Nah ya, sabar kas ya. Nah, bab 11 itu berarti untuk seperempat guys. Lumayan 10 kan seperempatnya. Kan 40 bab ini. Jadi kalau untuk 10 untuk seperempatnya. Nah ini tanggal berapa ini? Tanggal malam 5 peng 4 20. Berarti tak kata tanggal 20 nih. Lagi seperempat. Suman ya. Rada akeh macane ya, keterangan istiqno ya. Al-babu debab al-hadi asyara kang kaping 11. Iku fi fadilatil masajidi ing dalem fadilah pira-pira masjid. Qala dawu sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al masjidu te masjid iku baitu kulli mukminin, omahe saben-saben wong Islam. Setiap orang Islam berhak untuk menggunakan masjid, bertanggung jawab untuk memakmurkan masjid. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza raaitum ing dalem nalikane ningali sira kabeh ar-rajula ing wong lanang mulazimul masjidi kang netepi masjid, fasyhadu mongko nyaksenono sira kabeh lahu maring rajul bil imani kelawan iman. Kok kowe roh ana wong kok ning masjid terus, selalu ning masjid, maka wis tidak usah ragu-ragu, oh itu orang yang beriman, wong sing imane kuat, anggap-anggapan ngono bae. Maka saksikanlah dia adalah orang yang beriman, karena tidak mudah mulazamah dengan masjid itu sulit, betul-betul sulit. Soalnya wong sing tidak masjid apa meneh sing ngato. Beda nek wong nduk biyen. Dadi zaman Kanjeng Nabi itu ketika tahu bahwa masjid itu punya fadilah tersendiri, itu
Do matur Kanjeng Nabi kula tak damel griya sing cedhak masjid ben iso kerep ning masjid. Tapi karo Kanjeng Nabi ojo, gak usah. Meskipun omahmu adoh, engkau dihitung perjangkaan saka omahmu itu ora kalah ganjarane karo sing cedhak masjid. Spiro jangkahamu akeh iku dihitung perjangkaan. Ini termasuk biyen sing ngaji tafsir Yasin itu. Menjadi asbabun nuzulnya turunnya ayat ayat sing iku lho. Wa naktuhuma qaddamu wa atharum iku mulane piye? Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahu. Sesungguhnya aku Allah itu zat yang menghidupkan orang yang mati dan menulis tapak-tapak kakinya, bekas-bekas telapak kakinya mereka. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahu. Maksud bekas-bekas telapak kakinya itu apa? Bekas-bekas telapak kakinya ketika dia melangkah berangkat menuju masjid. Sahabat-sahabat yang pengen gawe omah nang cedhak masjid ora usah. Omahmu adoh gak apa-apa. Justru nek omahmu adoh, jangkahamu luwih akeh daripada sing omahmu cedhak. Itu menjadi alasan turunnya ayat itu. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utai sapane wong iku takallama ngomong sapa man, omongan sapa man bikalamid dunia kelawan omongan donya fil masjid ing dalem masjid ahbata mongko busek utawa klebur sapa Allah amalahu ing ngamale man arba'ina ing dalem 40 apane sanatan taune. Jadi masjid itu ya akeh fadilahe ya ana madharate. Artinya jangan dibuat main-main. Masjid itu begitu dijadikan masjid itu tempat yang sakral ya. Begitu dijadikan masjid itu tempat yang istimewa. Harus diperlakukan istimewa ini dawuh Kanjeng Nabi. Barang siapa yang berbicara dengan urusan dunia di masjid, di dalam masjid, maka Allah menghapus amalnya selama 40 tahun. Raya goheman umure piro? Ngomong ning masjid, ngomong urusan dunia gitu ya. Maka amalnya selama 40 tahun dihapus. Malah nek pengen ngomong donya, ayo metu sih, ayo nek coba wae sini kene ya. Karena masjid itu tempat yang sakral tadi ya, tempat yang sakral. Wa qala dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal malaikata sak temene pira-pira malaikat iku yatakarrohun padha gethek padha sengit sapa malaikat minal mutakallimina saking utawa ing pira-pira wong kang padha omongan fil masjid ing dalem masjid bikalamil lagwi kelawan omongan kang ora ana faedahe, omongan nganggur bahasane, omongan sing ora ana gunane. Wal juri lan omongan Allah, jadi omongan lacut atau omongan Allah. Malaikat itu tidak suka melihat orang-orang yang ketika di dalam masjid itu jagongan sing ora cetha, ora gendah, gak ada faedahnya. Atau kalau ada faedahnya ya gak apa-apa, misalnya membahas bangunan masjid, membahas piye carane makmurke masjid. Oke, apa-apa yang baik gak apa-apa. Tapi kalau omongan-omongan sing ora ono gunane, kerasane tanggane kayak apa lah. Tapi ning jero masjid itu dibenci oleh malaikat. Apa meneh omongan sing elek, bahasane miso-miso, bahasane apa, wae sing elek-elek. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syarrul biqai utahe luweh elek-eleke panggonan
iku aswaquha atau bumi ya, beko itu bumi. Maksudnya ya tempat. Iku aswaquha pira-pira pasare beko. Bumi yang paling elek iku pasar. Sebab pasar iku nggone setan ya, begitu ya. Tapi bukan berarti terus ora entuk ning pasar. Pasar iku justru pasar iku usyurul maisah. Pasar di pasar itu ditemukan usyurul maisha 1/10 pengupo jiwa, 1/10 penghasilan, 1/10 rezeki itu ono ning pasar. Tapi kudu menjaga diri, jangan sampai di pasar itu karena di pasar itu termasuk tempat yang buruk, termasuk gondase setan ya, jarene ya. Ru'usus syayatin, gondase setan. Jadi orang itu kalau sudah di pasar biasanya wis lali liar pasar, selali apa meneh, terutama lali karo Allah ya, lali karo Allah. Biasanya nek wis nang pasar sembarang itu. Tapi banyak juga ulama yang hidupnya di pasar, tapi bisa menjaga diri seperti Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah itu pedagang kain itu, pedagang kain, pedagang pakaian, pedagang kain di pasar. Tapi ketika di pasar beliau itu suka mutorohah atau mudzakarah, suka bercakap-cakap atau apa bahasanya ya, saling melempar pertanyaan tentang agama. Jadi kisah angel ditiru. Meskipun di pasar, tapi mereka membahas urusan agama di sela-sela transaksi, di sela-sela jual beli. Itu wong sugih, Mang Hanifah itu wong sugih, gawane nang pasar bakul pakaian. Kalau bisa menjaga, ya. Tapi karena itu tempat yang buruk, kalau bisa menjaga kan justru nilainya lebih, ya, justru nilainya lebih. Kayak wong kok urepe ning lokalisasi misalnya, urepe ning lokalisasi itu kan kemungkinan terjerumusnya banyak sekali ya. Tapi kok dia bisa menjaga diri, itu luar biasa. Dan urip ning lingkungan sing wis islami, wis agamis, wis religius, terus dadi wong apik, itu kan wajar. Urepe cedak masjid misalnya, urepe cedak pengajian-pengajian, terus dadi wong apik, itu kan lumrah ya. Tapi nek urepe ning dunia kotor, dunia malam, kok dadi wong apik, itu kan luar biasa. Wa khairul biqa'i lan sak bagus-baguse te luwih baguse pira-pira panggonan untuk bumi mau iku masajiduha, pira-pira masjide biqa. Tempat yang paling bagus itu masjid. Waqala lan dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza taqala ing dalem nalikane mlebu sapa ahadukum salah siji sira kabeh al masjida ing masjid. Ketika kamu masuk masjid, fala yajlis mongko aja lungguh sapa ahad hatta yusolliya sehingga salat sapa ahad rakaataini ing 2 rakaat. Ketika kamu masuk masjid, jangan duduk dulu sebelum salat 2 rakaat sing diarani salat apa? Tahiyatul masjid. Kalau itu kalau di masjid, tapi kalau di Masjidil Haram, tahiyatul masjidnya bukan dengan sholat, tapi dengan tawaf mengelilingi Ka'bah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irtafa'at munggah ning langit. Apa al-masajid itu pura-pura masjid, maksudnya orang kok masjid mumbul ya, maksudnya itu dalam alam lain ya, dalam alam lain masjid itu ya duwe nyawa berarti gitu ya. Masjid itu do munggah ning langit syakiyatan hale wadul. Wadul itu bahasanya apa? Apa? Laporan. Ya maksudnya laporan sing elek wadul. Min ahliha saking ahline utawa ya ahline masjid, alladzina ya ahliha datakan lamun akan padha omongan, padha guneman, padha omongan
sapa alladzina fiha ing dalem masjid bikalamid dunia kelawan omongan dunia. Jadi masjidnya itu mengeluh, jadi mengeluh kepada Allah, kepada di langit itu ya, kepada Allah. Ya Allah, aku itu ning kene dienggo omongan urusan dunia. Fatas takbilu, mana ya? Fatas takbilu. Mongko mapak, bahasanya nyambut mapak. Ha ing masajid sapa al malaikatu para malaikat munggah ning langit dipapak karo malaikat. Fataqulu mongko ngucap sapa malaikat irji'i bali yusra kabeh. Faqad bu'ithna mongko teman-teman diutus sapa kita malaikat itu bihalakihim kelawan ngerusak atau rusake ahliha atau alladzina. Jadi dicegat karo malaikat, wis balik ora usah mendhuwur, ora usah lapor karo Gusti Allah, balik sebab aku para malaikat iku wis diutus karo Allah kanggo ngrusak penduduk sekitar masjid sing senengane omongan dunya ning masjid. Dadi ya repot, cedak masjid itu ya ana penake ana. Ora penake wong mau tidak mau kan saged teng masjid atau cedak masjid. Tapi harus menjaga itu. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku asroja nyumet, bahasane ya nyumet atau apa, ngumpake lampu iku lho, nyumet. Cara biyen niku kan disumet lampu iku. Utawa ngurupno sapa man sirojan ing damar utawa lampu fil masjid ing dalam masjid. Biqadrima kelawan kira-kirane perkara ya duru kang mubeng apa mafil aini ing dalam mripat. Artinya padange iku cukup sak padange mripat. Trimo semono tok iku. Jadi sapa sing nyumet damar ning masjid, ngekeki lampu masjid misalnya ya. Ngekeki lampu masjid to melu urun bayar listrik ke masjid. Meskipun hanya sekedar sak ubengane pandangan mata ya, padang lampu kan ana watese ya. Nek wate cilik ya umpane cilik cedak, tapi nek wate gede ya luwih atuh. Meskipun hanya sak ubengane pandangan mata itu lam tazal mongko ora lebar-lebar. Ora lebar-lebar itu selalu senantiasa. Sapa malaikat para malaikat iku tastaghfiru nyuwunake ngapura sapa malaikat lahu mare man madama ing dalam selagine langgeng apa dalika mengkono-mengkono apa mau sirat apa dalika dawu ne mengkono-mengkono sinar fil masjid ing dalam masjid. Jadi selama sinar itu masih di dalam masjid dhek dijaluke ngapura karo Gusti Allah iki sampeyan ngerti kitab Abu Suja, kitab takrib itu ya. Iku ditirakati karo pengarange sakwise ngarang Abu Suja, sakwise ngarang takrib itu. Imam Abu Suja iku leh nirakati piye? Dhek dadi tukang nyumet damar ning Masjid Madinah, Masjid Nabawi selama 60 tahun. Mula barokah. Di ulama biyen niku nek ngarang ikhlase kaya ngono, cek ditirakati. Hampir semua pondok pesantren ya sing salaf mestinya itu tidak ada yang meninggalkan kitab takrib. Semuanya mengajarkan kitab takrib. Itu diantaranya karena mergo tirakate muallifnya itu, diantaranya itu tirakate itu dadi tukang nyumeti damar zaman biyen ning Masjid Madinah selama 60 tahun. Nah kitabnya itu sekarang sudah ratusan tahun umurnya, kitabnya itu sekarang sudah ratusan tahun dan masih dibaca sampai sekarang dan masih relevan dan masih tetap dipakai
wah iki kitab kuno apa meneh anak. Pengarang-pengarang saiki kan orientasinya wis ini ya, apa ya? Cari profit, golek duit. Jadi semakin banyak dicetak, semakin banyak penghasilan, kan begitu. Ulama biyen begitu ngarang wis tinggal digerakati. Kayak sing ngarang Jurumiyah itu dites itu. Sing ngarang Jurumiyah iki nek aku ikhlas tenan iku kitab tak celuke ning apa? Segara itu hilang. Aku ternyata orang betul-betul saking ikhlas nanti pondok sing ora nganggo Jurumiyah kabeh. Di Jurumiyah tak kerep itu karangane ulama-ulama sing betul-betul ikhlas dan ditirakati. Ora terima ikhlas ditirakati. Nah, terus guys. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku basato gelar sapa man. Hasiran ing kloso siji. Fil masjid ing dalam masjid. Sapa wonge gelem gelar kloso siji wae ning masjid. Lam tazal mongko lebar-lebar sapa al malaikatu pira-pira malaikat iku tastaghfiru nyuwunake ngapura sapa malaikat lahu maring man madama ing dalam selakine lakon ngopo zalikal hasuru mengkono kloso fil masjid ing dalam masjid. Jadi barang siapa maksudnya ku ngekei ya orang gelar itu maksudnya tukang gelar tok, maksudnya itu ya tukang gelar harus bagus lah, sudah bagus, maksudnya itu nyumbang. Sapa wonge nyumbang kloso sitok wae, kuwi selama kloso iku masih itu dia selalu dimintakan ampun oleh para malaikat selama kloso iku jawab. Nek saiki ya bisa wae keramik misalnya ya utawa apalah. Pokoknya intinya itu segala sesuatu yang mendukung adanya masjid itu. Ya, termasuk semen, termasuk botol, termasuk besi, termasuk apa saja, kenteng. Ora terima kloso itu lah ya maksudnya. Gak mau sekedar kloso. Kloso itu hanya contoh sesuatu yang dimanfaatkan di dalam masjid. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manutai sapane wong ku akhraja ngetokake sapa man qadaratan ing kotoran fil minal masjid saking masjid. Sapa wonge gelem ngetokke kotoran ning jero masjid bi qadrima kelawan kadare utawa kira-kira perkara ya duru kang mubeng apa mafil aini ing dalem ripat. Akhraja mongko ngetokake hu ing man sapa Allah taala hale ngulur sapa Allah min a'dhami dzunubihi saking luweh gede-gedene pira-pira dosane man. Sapa wonge gelem ngresiki masjid, gelem guwak larane masjid, gelem guwak najise masjid meskipun hanya sekedar sepandangan mata, maka Allah akan mengeluarkan orang itu dari dosanya. Wa qala lan dawu sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu ojo padha ndadekake sapa sira kabeh masajidakum ing pira-pira masjid sira kabeh katuruki hale kaya pira-pira dalan. Masjidmu iku aja mbok koyokno dalan, artinya terima mbok lewat-lewati tok. Ya diampiri, ya tinggo salat, ya tinggo ibadah liyane, maca Quran ta. Aja mung ke uyah-uyahan tok. Aja saiki iku terutama sopir-sopir ya wis sempuh golek nggon uyah iku milih masjid kok ya. Ora sopir-sopir tok ya, nek wong lunga iku biasanya terutama wong Islam iku nek golek nggon uyah milih sing masjid. Ngene ku ya uyah-uyah tok lunga neh, ora mlebu masjid ya ora. Mlebu tilik tok kan ada sampai mlebu niat i'tikaf delok ning jero. Ya, rakatan ning jero mlaku engko metu neh. Iku kan wis i'tikaf ning masjid ya. Aja mung ngincar kamar mandi tok. Wis salah masuk iki.
Oh, nggak boleh ini loh ya, sama Nabi Muhammad. Masjidmu aja mbok dadekno dalan, terus mbok lewat-lewati tok, jangan. Ya kudu mbok ampiri, kudu mbok lereni sik. Nek kau istirahat, gak apa-apa, justru tambah diniati napa etikaf. Apapun kegiatannya di dalam etikaf itu sangat utama karena dikerjakan di dalam masjid. Al-babut tsani asyara. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala